Hari ini aku mau bikin kopi bereksperimen pakai sirup baru. Ini sama sekali belum pernah aku pakai. Penasaran banget. Ada sirup cotton candy. Ini susunya mesti dingin ya. Soalnya mau aku pakein whipped cream. Iya 2 sendok makan aja kurang lebih ya. Ini whipped cream juga nggak boleh terlalu banyak. Soalnya kalau terlalu banyak nanti dia lengket di mulut gitu, nggak enak. Ini aku pakai 2 ya. Pakai kental manis aja. 1 sendok makan. Sirupnya kita pakein di sini. 1 sendok teh aja, nggak air biasa aja. Aduh, masukin kopinya. Jadi kita try. Enak sih. Dia tuh belum menemukan. Ups. Wangi-wangi gula-gula kayak sirup frambos. Iya itu. Tapi enak. Yang mau sirupnya ada di keranjang kuning biasa ya.